Yesu va ɖe eva fia mi ale si ke miawɔ miatrɔ zi ame yeye ɖo. Eya ta etsɔ eƒe ʋu kɔ ɖe anyi ɖe mía ta vɔ. Bena nàxɔ ye dzi se ko la, alatrɔ zi ame yeye loo, nɔvinye. Nɔvinye, ènya leke la wɔ vɔ la, Yesu va exɔe se va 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 ku ɖe eƒe nuvɔ̃wo ta. Leke la wɔ ya zɔ? Edze bena nàtrɔ le wò dzi me ne wonagatrɔ gbugbɔ gadzi o, ale bena agbe xoxo ke le mewò ɖe. Yesu le ahoe ɖe kple ke, ale be wòatsɔ ye ŋutɔ tɔ ke nye yeyea la atsɔ de mewò, eye nàtrɔ zi Kristotɔ, eye ànɔ agbe yeye azɔ, eye agbe xoxo nu lava yi, eye nuwo katã atrɔ zi yeye le agbo me. Nenema ye wòle. Ne ele biabia be menya ɖeke yeawɔ la, se bena edze bena yeatrɔ le wò dzi me. Nàtsɔ wò agbe blibo agblẽ ɖe Yesu me. Ale bena Yesu nawɔ wò nana be agbewo aɖe nu neyi, agbe yeye neva. Ne wole agbe be nuwo katã trɔ zi yeye loo. Leke nàwɔ le anɔ agbe ye ko nye bena nàxɔ Aƒetɔ Yesu Kristo dzi se egbe ɖeka kɔ agbe wò la trɔ eye nu vɔ̃ maganɔ agbe me na wò ke o. Nɔvinye, biabia ye nye hadzidzi sia. Ye menya be le ase gɔme la, ebia be leke yeawɔ ko kaƒe yeatrɔ zi ame yeye o la. Yesu ye wɔna amewo trɔna zi ame yeye loo. Aƒetɔ ne yra wò le hagbesese sia megbe dome eye miayi ɖe nya dzi loo. Mawu yra wò kakakakakaka eye ameawo katã ke le to dzi gaƒoƒo ya me. le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye, ehadzi sia bia nya geɖe mí eye wònye biabia ke ame geɖe hã le biabiam egbe. Leke yeawɔ kaƒe yeatrɔ zi ame dzadzɛ o, ame kɔkɔe o, nuteƒewɔla o, ame si ke ti nuvɔ̃ megale o, leke yeate ŋu awɔe ɖo? Nɔvinye, ɖeko medi be mato ɖɔ be ɖe Ame si le Kristo me la, ye nye Kristotɔ. Ame si le Kristo me la, ye ke nye Kristotɔ. Ame sia ame si le Kristo me eye wònye Kristotɔ la, megawɔa nuvɔ̃ o, elabena enuvɔ̃ mele Kristo Yesu me o. Ame sia ame si le Kristo me, leke la wòanɔ Kristo me o? Eɖo la trɔ le wò dzi me. Wola gatrɔ gbɔ gadzi to Kristo dzi xɔse xɔse me. To yeƒe dɔ si ke wòwɔ na amegbetɔ ƒomea katã hetsɔ eƒe agbe ɖo anyi ɖe nye kple wò ta la, ema dzi la xɔse elabe ʋua la eva klɔ va hoe míaƒe nu vɔ̃ kewo katã le mía me. Eya ta ame sia ame si le Kristo me eye wònye Kristotɔ la megawɔa nu vɔ̃ o, elabena enu vɔ̃ mele Kristo Yesu me o. Yesu gblɔ be minɔ menye eye nye hã manɔ mia me. Aleluya. Yesu gblɔ be ɖe minɔ ye me eye hã yeanɔ mía me. Nu ka ta Yesu gblɔ nya ma ɖo? Nɔvinye ɖe le to dzi le nya ya sema? Yesu be ɖe minɔ menye eye nye hã manɔ mia me. Nya ka nu ka ta le gbɔgblɔ nenema o? Yesu le gbɔgblɔ na mí be ɖe ye nye weinti vavã la. Yesue nye weinti vavã la. Eye mía ame siwo katã trɔ le míaƒe dzi me, ye mítrɔ le míaƒe nu vɔ̃wo me le Kristo ƒe dɔ ke wɔ ta la, azɔ la, mítrɔ zi alɔdziwo le Kristo ke nye weinti vavã la ŋu. Weinti vavã wònye. Aleluya. Eya ta Biblia gbɔgblɔ na mí bena le Yohanes ƒe agbalẽ etame wuiatɔ̃ kpukpui ame enea me, minɔ menye eye nye hã manɔ mia me. Wein ƒe alɔdze aɖeke mate ŋu atse ku nenye be wolée ɖa tso wein weinti la ŋu o. Eya ta. miawo hã nye ma nye manɔ eme la, miate ŋu atse ku aɖeke o. Aleluya. Abe leke hadzitsia gblɔ na mi nenea, edze bena hafi miate ŋu atrɔ zi ame ke nye ame yeye, anɔ agbe yeye, anɔ Kristo me la, edze bena míanɔ Kristo ŋuti abe alɔdziwo ene. Le esi ke Kristo ŋutɔ nye alɔdzi ta, nye atia ta, ke nye weinti vavã la ta. Elabe ebe nye mí mele ye me o la, ye yi hã le mía me o la, mí mate wɔ naneke kpɔ gbeɖe o. Nɔvinye, ele se ma. Vɔ ebe ne mí le ye me la, míate ŋu tse ku. Mi le nya se ma, míate ŋu tse ku. Ekutsetse kawo míate ŋu tse o? Nɔvi lɔlɔtɔwo, míatse gbɔgbɔme ƒe kuwo. Míatse gbɔgbɔme ƒe kuwo. Mile se ma? Míatse ku ke dze na tsetse. Eku ŋutɔŋutɔ abe leke ye Galatitɔwo ƒe agbalẽ. Galatitɔwo ƒe agbalẽ tamatɔ. Galatitɔwo ƒe agbalẽ tamatɔ. Na xlẽ kpukpui wuiade heyi ɖe wuienyi gblɔ be ɖe. Aleluya. Ebe eya ta megblɔ be minɔ agbe le gbɔgbɔ la me, ale be migawɔ miaƒe dzɔdzɔme vɔ̃wo ƒe didi dzi o. Minɔ agbe le gbɔgbɔ me. Ame sia ame ke le Kristo me eye wòtrɔ zi Kristotɔ la, megawɔa nu vɔ̃ o, elabena ele agbe nɔm le nu ka me o? Le gbɔgbɔ me. Eye eye nu ka o? Eye menye le ŋutilã nu o. Eya ta megblɔ be minɔ agbe le gbɔgbɔ me. Minɔ agbe le gbɔgbɔ la me ale be migawɔ miaƒe dzɔdzɔme vɔ̃wo ƒe didi dziwo o. Elabena dzɔdzɔme vɔ̃ dia, dia nu si tsi tre ɖe gbɔgbɔ la ŋu, eye nu si dim gbɔgbɔ la le la hã nye futɔ na miaƒe dzɔdzɔme vɔ̃wo. Wole avu wɔm kple wo nɔewo gbeawo tso gbe, ale be miate ŋu awɔ nu si miedi be miawɔ la o. Ke ne gbɔgbɔ la le mia kplɔm la, miegale se la te o. Ale be nɔvinyewo, nenye be mi le gbɔgbɔ me nyateƒe, eye nenye be mi le Kristo me la, Kristotɔ nye gbɔgbɔ. Ne mi le me ye hã le mia me la, abe leke mi nye alɔdzo le eƒe ye ke nye weinti ye vava la ŋu ene la, ke míate ŋu tse gbɔgbɔmeƒuwo kuwo, elabe mí le agbe nɔ, míanɔ agbe le gbɔgbɔ me ye, menye le ŋutilã me o, mele dzɔdzɔme ƒe vɔwo me o, ke wò tɔtrɔ yeye ke Kristo tɔtrɔ mí wɔ la, ye me mí le nɔnɔ ge azɔ. Eye ta wogblɔ be vovonyenye ŋuti Kristo wɔ mí vovoviwo ɖo, ame ɖewo gblɔ be ablɔɖevinyenye. Vovonyenye kpɔkpɔ tae Kristo wɔ mí vovoviwo ɖo. Eya ŋuti minɔ tsitre sesĩe. Fi ka míanɔ tsitre sesĩe o? Ɖe weinti vavã la ŋuti. Eye migana woaɖe woade kluvinyenye ƒe kɔkuti kɔ na mi ke o. Galatiatɔwo ƒe agbalẽ tatɔ kpukpui gbãtɔe le gbɔgblɔ na mí nenema. Vovonyenye ŋuti Kristo wɔ mí vovoviwo ɖo. Kristo be mítrɔ zi vovoviwo, mítrɔ zi ablɔɖeviwo ame ɖe gblɔna. Eya ŋuti minɔ titre sesĩe le Kristoa me eye migana woade kɔkɔe kluvinyenye ƒe kɔkuti kɔ na mi o loo. Elabena Mi ame siwo ame siwo di be woatso afia na mi tso esia me la, woklẽ mi ɖa tso Kristo gbɔ. Nɔvinye le nya se ma, medi be miayi dzi le akpa vegoa le Yesu ƒe ŋkɔa me. Aleluya. Mele gbɔgblɔ be nenye be minɔ agbe le gbɔgbɔ me, le esi ke mi le Kristo Yesu me la, ye Kristo hã le mía me, ye ƒe nyawo hã le mía me la. Míatse ku gbɔgbɔme ƒe kuwo. Míate ŋu tse gbɔgbɔme ƒe kuwo. Abe leke Galatitɔwo ƒe agbalẽ, Galatitɔwo ƒe agbalẽ etamatɔ kpukpui blavevɔ e, evea gblɔe na mí ene. Tsɔ yi kpukpui blavɔ atɔa me. Biblia gblɔ na mí be ne ele Kristo me eye Kristo hã le mewò la, ate ŋu tse ku si woyɔna be gbɔgbɔme ƒe kutsetsewo, siwo míaxlẽ le Galatitɔwo ƒe agbalẽ etamatɔ kpukpui ade yi ɖe kpukpui kpukpui blavɔ ve yi ɖe blavɔ atɔa me. Elabena mítrɔ zi gbɔgbɔme ƒe amewo eye mízɔa le gbɔgbɔ me. Elabena tsã ƒe ƒe nɔnɔme la, wohoe ɖa le mía me le esi ke míxɔ Kristo dzi se ta. Amen. Medi be míanɔ míava nya nyuia me eye míadze si nya nyuia elabe nya nyuia ye wɔ ame nyuie eye nyateƒea ye wona bena wotrɔ zi ame ŋutɔŋutɔ ke ye Kristo di be mítrɔ zu nae ne woayɔ mí be Kristotɔ. Nenye be Kristo, nenye be mele Kristo me o la, matɔ nye Kristotɔ o. Vɔ nenye be ele Kristo me, ke etrɔ zi Kristotɔ. Ke ne etrɔ zi Kristotɔ la, magawɔ nu vɔ̃ o, elabena enu vɔ̃ ɖeke mele Kristo me o. Míaƒe nu vɔ̃ va tsɔ eye ke wòtsɔe la, ewu wo, ewu nu, ewu nu. Eya ta azɔ wole mía yɔ be minɔ, mi, minɔ menye, eye nye hã manɔ mia me. Yesu be azɔ ɖe ke wu nu vɔ̃a nu, ye tsi nu vɔ la, azɔ minɔ ye me, ye hã nɔ mía me. Ale bena míate ŋu tse ku siwo dze na tsetse, ke wonye gbɔgbɔme ƒe kutsetsewo le Galatitɔ, Galatiatɔwo ƒe agbalẽ tamatɔ, kpukpui blavuvɔ ve yi ɖe blavɔ atɔa me. Ke gbɔgbɔme ƒe kutsetsewo nye lɔlɔ̃, dzidzɔ, ŋutifafa, dzigbɔɖi, dɔmenyonyo, enyuiwɔwɔ, nuteƒewɔwɔ, tufafa kple ɖokuidziɖuɖu. Se la metsi tre ɖe nu siawo ŋuti o. Ame siwo nye Kristo Yesu tɔ la klã woƒe dzɔdzɔme vɔ̃wo kple woƒe fieŋuifieŋuiwo kpakple woƒe dzodzrowo ɖe ati ŋuti. Ne ànye Kristotɔ le Kristo me la, ke edze ƒã bena èklã wò, wò, wò dzɔdzɔme vɔ̃wo kple woƒe kple fiaŋufiaŋui kple esiwo katã nye xoxotɔawo, wonye dzodzrowo kple busubɔwo la, eklã wo ɖe ati ŋu. Nu siwo klã ɖe ati ŋu la, eku esi míele agbe le gbɔgbɔ me la, mina míazɔ hã le gbɔgbɔ le eƒe kpɔkplɔ te. Ke míle agbe le gbɔgbɔ me la, mina míazɔ hã le le ameka ƒe kpɔkplɔ te o, le Aƒetɔ la ke nye gbɔgbɔ la ƒe kpɔkplɔ te. Eye nenye be le zɔzɔ le Aƒetɔ la ƒe ke nye gbɔgbɔ ƒe kpɔkplɔ te la, ke màgawɔ nu vɔ̃ o, nɔvinye. Màgawɔ nu vɔ̃ o. Nu mae Biblia le mía fia ma. Ame ɖeke mele Kristo me agayɔ eɖokui be nye nu vɔ̃ wɔla ke o. Ke ɖe mekpɔ le Kristo me haɖe o. Ke mekpɔ le Kristo me haɖe o ye. Aleluya. Edze be nàva Kristoa me, nàtsɔ wò agbe ana Kristo, ale be na Kristo naxɔ wò agbe atsɔ wɔ etɔ keŋkeŋ. Nu kee ta ye Kristo va ɖo ema. Nɔviyewo, le gbea se ma. Efase gblɔ be c'est c'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Demeurez donc ferme et ne vous laissez pas mettre de nouveau sous le joug de la servitude. Alléluia. C'est pourquoi, c'est pour la liberté. Christ est venu pour nous libérer définitivement. Une fois pour toutes. Et il nous a affranchis. Alors il nous appelle à demeurer. Donc ferme et ne nous laissons pas mettre de nouveau sous le joug de servitude. Migatsɔ mía ɖokuiwo awɔ ekluvi atsɔ kukuti agaku míaƒe kɔ. Olo! Aleluya. Nu yawo le veviɖe na mí be míanya, nɔvinyewo, elabena ne mí menye o la, ke míle bubue ma. Eya ta yɔyɔ sia vava na mí be ne menya leke la wɔ o, atrɔ zi ame yeye o la, leke ye leke atrɔ zi ame yeyea ye nye esia mi le kpɔkplɔ na mi. Nɔvinyewo, e Kristo ya gblɔ be yee nye ame si yenye weinti vava la eye fofoe nye agbledela la. Aleluya. Elabe egblɔ be miawo la, haleluya. Praise the Lord. Mi, mi, miawo la, fofo la kɔ mia ŋuti xoxo le nya siwo megblɔ na mi la ta. Nya siwo Kristo gblɔ na mi ɖi. Ena be wokɔ mia ŋuti xoxo ne xɔ nya dzi se ko la, atrɔ zi ame yeye wokɔ ŋuti wò. Eye atrɔ zi ame yeye. Ke le gbɔgbɔ be menya leke yeawɔ la, ke nenema wòle ma. Aleluya. Wokɔ ŋuti vɔ ne yeaxɔ Kristo dzi si nyateƒe. Elabena Biblia gblɔ na mí nyuie ɖe abe leke mele xlẽm bena atrɔ zi gbɔgbɔ ƒe ame eye nu xoxowo nu va yi. Atrɔ zi ame si ke magawɔ nu vɔ̃ o gbeɖegbeɖe o. Ne megblɔe na ame ɖewo mese la gɔme o gbeɖegbeɖe o. Ɛɛ Kristotɔ mewɔa nu vɔ̃ o. Ne me eye Kristotɔ gba le nu vɔ̃ wɔm la, ke wobe ke enya nyateƒea keŋ axɔ dzɔdzɔenyenyea gake bu xaa gba wɔa nu vɔ̃ la, wobe tsɔtsɔke megba li na wò o. Ke ʋɔnudɔdrɔ̃ kple edzo ƒe aɖe koe le afia ame mɔ tɔŋgbe. Elabe Biblia gblɔe na mí nyuiɖe bena, nɔvinye, míɖo la se egɔme be mi ame siwo di be woatso afia na mi to sia se la me la, woklã mi ɖa tso Kristo gbɔ. Amenuveve la sie miege le. Mikpɔ nya yawo gbɔgblɔ ma. Medi meɖo la nɔ nenema o. Mi ame siwo di be woatso afia na mi tso sia me la, woklã mi ɖa tso Kristo gbɔ. Ne edi be wonatso afia nɛ to sia me ko ɖe, ke woklã wò ɖa tso Kristo gbɔ. Menye mega mele Kristo ŋuti o. Matɔ nye alɔ dzo le Kristo ŋuti nenema o. Elabe menye wòe wò ŋutɔ ƒe dɔwɔwɔ ye o. Atia weinti vavãtɔ ƒe dɔwɔwɔe ye na be alɔdzɔwo le eŋuti. Menye wòe wɔe be alɔdzɔ neva eŋuti o. Menye wò ŋutɔe tsɔ ɖokui ye ŋutɔe wɔ alɔdzɔa ke mi nye ye tsɔ ta ɖe eɖokui ŋuti. Ke mi trɔ zi ya matɔ. Ye tɔ be mi ame siwo di be woatso afia na mi tso sia me la, woklã mi ɖa tso Kristo gbɔ. Amenuveve si mi le yɔyɔm be amenuveve ya amenuveve la, wobe amenuveve la sie mi ge le. Nenye be ɖeka le te nɔm kpɔ be woatso afia na to sia me la, wobe woklã gbã ɖa tso Kristo gbɔ, megogoe kura o. Eye amenuvevea la, amenuveve si ke gblɔ be amenuveve la, wobe amenuveve la sie nège le, ye mie miege le. Elabena míawo la, gbɔgbɔ me míele dzɔdzɔnyenye ƒe mɔkpɔkpɔ la lalam le tso xɔse me. Galatiatɔwo ƒe agbalẽ tame atɔ kpukpui ene kple atɔa le nya ma gblɔm na mí. Eya ta nɔvinye, edze be nyɔnyɔ ƒe game su na nye kpli wò bena nànyɔ ne nàdze si Mawu ke nye nyateƒe ƒe Mawu ya eye nàkpɔ ɖeɖe ne nàtrɔ si ame yeye bubu kura ke ye Mawu ŋutɔ wɔ ɖe ŋutɔ ƒe didi nu. Etɔ be nenema ke, nenema ke nye míawo hã esi míenye ɖeviwo la, míenɔ xexe sia me gɔmedzenuwo ƒe kluvinyenye te. Ke esi azãgbe la ɖo vɔ la, Mawu dɔ ye ŋutɔ evia ɖo ɖa eye nyɔnu aɖe dzi eye wodzii ɖe ese la te bene wòaxe efe ɖe mí ɖe nu katã o, yeaxe fe ɖe ame siwo le sea te la ta bene vinyenye la vinyenye la nasu mía si. Eye ke esi míenye eviwo ŋuti la, Mawu dɔ Mawu dɔ via ƒe gbɔgbɔ si le ɣli dom be Abba, Fofo la ɖo ɖe míaƒe dziwo me. Eya ta míeganye kluviwo o, ke boŋ evinyenye. Ke nenye be ènye vi la, ekema Mawu ƒe domenyila hãe nènye le Kristo me. Nɔvinye, medi be wò ŋutɔ nàxlẽ Galatitɔwo ƒe agbalẽ etame enea, kpukpui gbãtɔ va yi ɖe kpukpui ame adrea me ne nàtɔ se nya siawo gɔme abe aleke mele gblɔm na wò gaƒoƒo ya me ene le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ke woyrɔ kaka bena ese nya siawo gɔme bena ɖe vovo ŋuti Kristo yɔ mí. Kristo yɔ mí be míatɔ zi vovoviwo ɖo. Eya ŋuti minɔ tsitre sesĩe eye miga migana woaɖe kluvi woagade mi kluvinyenye ƒe kɔkuti la kɔ na mi o. Mi ame siwo di mi ame siwo di be woatso afia na mi to esia me la, wokla mi ɖa tso Kristo gbɔ. Amenuveve la sie mi ge le. Migaga migage le amenuvevea si o lo nɔvinyewo, elabena miawo la, gbɔgbɔme míele dzɔdzɔnyenye ƒe mɔkpɔkpɔ la lalam le to xɔse me ɖeɖe ko. Nɔviwo, woyra mi kaka bena migase egbe ƒe nyanyui siawo eye wòakpe ɖe mia ŋuti bena miate ŋu se ɖeɖekpɔkpɔ gɔme eye miatrɔ zi Mawu vi vavãwo le Kristo Yesu me. Eya ta egbeɖiɖi sia va na mi, ke nye Mawu ƒe gbe, ke nye Mawu ƒe nya, bena ate ŋu aga akɔ nu geɖewo ŋuti na mi. Elabe ehadzi ɖe ehadzi ya gblɔ be ɖeke mawɔ ma ma manyɔ ame mazu ame yeye o. Ame yeye susu la, menye wòe le atɔ wɔe o. Wò ya xɔse ko la xɔse dzi, xɔse ko la xɔ Aƒetɔ Yesu Kristo dzi se ko la, Kristo la wɔ atɔ zi ame yeye. Ke la nɔ ya me elabe medi be ame xoxo ɖeke nenɔ eme o. Elabe me elabe nu vɔ̃ mele eme o. Wò ya matsɔ ƒo nu vɔ̃ anɔ ƒo nu vɔ̃ me bliba abe va ge ɖe Kristo me o. Atɔ nɔ ƒo nu vɔ̃ me bliba ayi ɖe tsɔtsi me ya. Woanɔ Kristo me be yi nye nu vɔ̃ wɔla la, ke egɔme be metrɔ le wo dzi me o. Ke ame si be natrɔ le dzi me, ne wonatrɔ bubu adzi, ne Kristo naxɔ na wò trɔ zi ame yeye le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nenema ye Mawu nya ye nya nyuia le ema. Eya koe le ate ŋu ana be nye kple míakpɔ ɖeɖe blibo. Nenema ye Mawu di be mítrɔ zu ema. Ne ta eva mía gbɔ ɖo. Mava vɔ ye agbalẽ ɖokui kpɔ le nu vɔ̃ me elabena egba kpɔtɔ le sia me. Esia me gblɔ be wona mí be míate ŋu akpɔ mía ɖokui be míava Kristo gbɔ na dzɔdzɔenyenye. Efiatsotso na dzɔdzɔenyenye be míatrɔ zi ame dzɔdzɔewo kple ame kɔkɔewo le Kristo me le yeƒe dɔ ke wɔ na mí ta. Ta Mawu neyra wò be ese egɔme. Woyra wò kaka le Kristo ƒe ŋkɔme. Ame si ame sia ame si le Kristo me eye wònye Kristotɔ la megawɔa nu vɔ̃ o, elabena nu vɔ̃ mele Kristo Yesu me o. Minɔ menye eye nye hã manɔ mia me. Ko miatɔ tse ku si ko nye gbɔgbɔ ƒe kutsetsewo si wogblɔ le Galatitɔwo ƒe agbalẽ etamatɔ kpukpui blaeve heyi ɖe blaeve-atɔ̃a me loo. Mawu neyra mi keŋ míagblɔ be egayi zã ɖe. Mia nɔvi Yesu nyo woyra Mawu lolo avɔa dziɖula ƒe gbe migase egbea tso True Forgiveness Mission Australia na Togoviwo katã kple eʋegbedolawo katã loo. Woyra mi keŋ. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ nanɔ mia katã dzi le miaƒe nɔƒewo katã le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa me. Amen.